and Rocky View Company near Orcana, Bissiker and Catherine. 21h51 à Chenel, le lundi 17 janvier 2022, un avertissement de bourrasque de neige est en vigueur pour ville de Calgary. Holy crap! Vient près d'Iricana, Bissiker et Catherine. Environnement Canada a émis un avertissement de bourrasque de neige à 20h04 à Chenel, le lundi 17 janvier 2022.